No eks ta ole üks kunstinäitus, mis siis räägib minu sellisest, minu niuksest olemusest läbi maalikunsti seekord. Seekord on siin nagu ikka enamus on maalid, üks kultuur ka. No ja ütleme, kataloog käib ka selle raamatu juurde, aga seal on ka pildid siis nendest reprood, nendest maalidest ja niuksed mõned päris põnevad tekstid on ka siis erinevatelt niukstelt uurijatelt või kunstnikelt. Nii et jah, ta on nüüd läbi lõige, siis minu ütleme, maali, noh, 8-aastase nagu maalikunsti nagu, noh, paremikust. Ma olen siukene kunstnik arhitekt eluaeg olnud ja ma õppisin koos selliste tuntud kunstnikega nagu Lapin ja Tolts Keskküla ja siin üle Veljand ja nii, et me, see oli aeg, kus tehtigi kunsti ja arhitektuuri tehtigi koos, et seda on ajalus ennegi olnud, eks ole, meenutame või konstruktivismi perioodi või eks ole, või Le Corbusier, kes tegi algul maalis, pärast hakkas neid samast maalides tegema linnu või mingid erabumid, eks ole. Ja mul on, ja mina nagu, sõbrad nagu olid algus väga kohad maalijad, ma nagu akvarelli tegin päris hästi, päris palju, aga ma ikkagi töötasin Ekke projektis ja kuidagi tõmmati mind kohasel see majade möllu. Ja ma olen eluaeg olnud selles majade möllus, aga ma seda maja võtan ka nagu mingisugust maali või kunsti installatsiooni või skulptuuri, saaks midagi niukest põnevalt kokku keelata. See on see, mis käima paneb mind, see niukene mõte. Ja nüüd ma järsku lõpuks jõudsin siis nii-öelda lõuendi peal maalimiseni, eks ole, noh, 8 aastat tagasi, kus ka esimene näitus kohe oli siin samastel Tartu kunstimajas esimesel korrusel. Ja noh, mõned siis ütlevad, kui see võimalik on, eks ole, et sa pole enne maalin, aga noh, ega tegelikult sellega nagu selle jalgrata sõiduga, et sa ikkagi, et noh, sa võid kaua mitte sõita, aga ma olen ikkagi päris hea akvarelli olin. Et sisuliselt ta baseerub muidugi selle akvarelli kogemusele. Ma teen juba nagu ära asja ja siis veel mul on nagu omad üks põhivärvidele, noh, natukene Mondrianist lähtun võib-olla, eks ole, see niuksest lihtsast värviteooriast ja siis lõpuks veel tõmban, natuke panen seda kärtsu, seda luminescents värvi, nendega tõmban veel asja käima veel niimoodi. Sah! No võt, see on niukene, võtta samaanid panevad ka ma trummi peale ikka, näiteks ma praegu vaatan, 3 risti, eks ole. 3 risti, paneb trummi peale 3 risti, kohe midagi juhtub. See, ega seda ei saa kirjeldada. See on ka mingisugused, need märgid on nagu ka nagu mingisugused energia liigutamise niuksed vahendid. Või, et need paned ta ära, tunnetad seda armastusega, paned ja ta hakkab midagi juhtub. Ma panen selle viimase kigi ära neid märke ja siis kuidagi moodi, võtun linnadel on ka, no linnades on inimesed, on igasugused reklaamid, on veel aknad, uksed, mulle seda kõike siin pole või noh, natuke on mingi. Aga ma panen selle märkide kihi ära, siis see läheb mitmuslikuks asi kuidagi, et see pilt hakkab kuidagi moodi, noh, mitmes plaanis hakkab, tal mingi müstika tuleb sisse või ja iga nad on head asjad, need märkid. Seal, kui ütleme, läks lahti see asi, seal mina olen natuke nüüd müstik ja usun nagu energiatesse ja sellistesse ka niuksesse ravitsemise asjadesse ja samaani asjadesse ja seal on vägev energia muidugi, seal on, no arvati, et seal oli kunagi Atlantis ja seal on nagu neid vaim olendeid lendab seal hästi palju ja kuidagi midagi, nii et ta stimuleerib seda, eks ole, seda noh, ja muidugi minu ettekujutus ka, et see Atlantis ja see arituur on see vägev, ta on nii kaljude seest tulevad välja, eks ole, need koobastest, need kaared võlvid ja see mulle nii meeldis, et ta natuke, noh, minu enda tuur on ka midagi sinna kanti, mis ma olen eluaeg teinud, üksed rasked jumakad, paar auku sees või üksed, eks, no, et selles mõttes, et kuidagi see nii käibki, et kuskil on need maalid ka minu enda projektid. Et nad on ka no, mingi Santorini või siin mingi loss kuskil Andaluusias, aga ta meenutab ka minu mingisugust, ma ei oska öelda, kroosikeskust või jumalda midagi, et või erapõttu või.